are frustrated. My daughter cries every night because she doesn't know where she's going to. This online system is hell. It's not working at all. Umphathiswa wezemfundo eGauteng umaxhaphetshu uqinisekise abazali ukuba bonke abantwana baza kufunelwa indawo kwizikolo zeliphondo. The immunity of South Africans from vaccination and natural immunity is still very strong. This puts us in a better position and in less risk. Isebe lezempilo lithi akuzumiselwa ukuvalwa kwentshukumo kweli okanye miqathango yohambo emva kokufunyaniswa kohlobo olosulela kakhulu lwentsholongwane ye-COVID eNtshona Koloni. I-SABC News iyokwethulela i-channel entsha yeendaba zamalimi wesintu ngo-2023. African News Channel eka-DTT itakuhexela mahungu hi ririmi ra wena. Ngakho ke zithole ngesiZulu, ngeSixhosa, Limi la Setswana, Afrikaans, Xitsonga, kaSepedi, kaSesotho, ngaTshivenda, ngeSiswati, ngeSindebele. Ri na ka SABC ri ximanga mutingati u itela u vadisela mafhungo ka lwambo lwa damuni. amahora angama-24 nsuku zonke. Khumbula futhi ngolimi lwakho. Molweni emakhaya, samkele nabo babukele kwiqonga le-DTT. Nankuvimbe esenilungiselele wona ngokuhlwanje. Umphathiswa wezemfundo eGauteng umaxhaphetshu uqinisekise abazali ukuba bonke abantwana baza kufunelwa indawo kwizikolo zeliphondo. Nangona izikolo zivulwa ngomso, ngabantwana abangaphaya kwe-1,300 ekumelwe ukuba bafunelwe indawo. Kusenjalo abazali nabebevutha ngumsindo bangungelene kwiofisi zelisebe lezemfundo kunye nasezikolweni ngelokuqinisekisa ukuba abantwana babo bayayifumana indawo. Abazali bayavutha umsindo njengoko abantwana babo bengakafunelwa ndawo yokufunda lisebe lezemfundo kweliphondo laseGauteng. Ukuzothi kangoku ngabantwana abangapha kwe-1,300 abangakafunelwa ndawo kwizikolo zeliphondo. We are frustrated. My daughter cries every night because she doesn't know where she's going to. This online system is hell. It's not working at all. Elisebe liphinde laqinisekisa abazali ukuba abantwana babo baza kufunelwa indawo. And what parents need to understand about this late application process is that you have forfeited certain rights, amongst those is to choose a school. To choose a school of your choice. When you come, you place your child where there's a space. That's how we're going to be dealing with them. Abazali bathi badanile ukusilela kwelesebe lezemfundo ukuza nesisombululo kulomba. First of all, they should have told us what criteria they used to allocate those children. As I told you, I've got a child who's already doing grade 11 there. I applied on the first day, submitted documentation on the same day. Why am I not in there? Why is my child not in school? Manyana yotitshala isatu memelele ukuba kubekho isisombululo kulomba ngokukhawuleza. We are concerned about the delays that have been caused by the online registration. The delays in the placement of learners not only cause problems for the management of the school, but they also disrupt the first day of learning. Uninzi lwabazali khange bawafake onke amaxwebhu afunekayo oku kukhokhelele kwizicelo ezingaphelelanga. Are classified as incomplete applications are those that have not submitted full documents, and as a result we do not know whether they still want space. Elisebe lezemfundo kweliphondo lithi libila isoma lizama ukuza nesisombululo kulenyewe. Ukani njengoko kushiyeke iiyure ezimbalwa phambi kokuba kuvulwe izikolo kumaphondo akumbindi welizwe, abazali benza amalungiselelo okugqibelwa okuvulwa kwezikolo. Ngelixa abantwana bechulumancile ngokuvulwa kwezikolo, abazali bathi iindleko zokuvulwa kwezikolo zithe xhaxhe. Sekushiyeke iiyure kuvulwe ngokusesikweni izikolo kumaphondo akumbindi welizwe, ukanti abantwana nabo banemincili kuqala amabanga amatsha kulo nyaka. I feel so excited. I can't wait. I'm just proud of myself that I did it in grade 7. Ngelixa abafundi bevuyela ukuvulwa kwezikolo, abazali bathi batsala nzima nanjengoko zithe xhaxhe iindleko zokuthenga impahla yesikolo. Abazali bacebisa ngokonga kwangethuba ukuze umzali angabi phantsi koxinzelelo xa kufike eli xesha.
I would advise parents to just save from the beginning of the year, just save money. Even if it's 50 Rand per month, 100 Rand per month, just have a savings account, you won't have stress. January until December, and then now we're reka stationery, reka uniform, rewrite. Ivenkile ezithengisa iuniforms zesikolo zigcwele qhu ngabathengi. Umama uMaki Malapela uphantsi koxinzelelo, unoxanduva lokhulisa abazukulwana bakhe emva kokusweleka kwabazali babo. Lo makhulu amkela inkamnkam uthi ayikho imali yokuthenga izinto ezidingekayo xa abantwana bebuyela esikolweni. Akubereke umuntu kamlapeni. Uthi akukho umuntu usebenzayo kule ndlu. Umama wabazukulwana bam wasweleka, kunzima nokubondla. Hayi ke xa kufika kwiuniform abananto kulonyaka, andinayo neyemikhavarisho. Kulindeleke ukuba izikolo ezikumaphondo kumbindi welizwe zivulwe ngomso. Akuzokubekwa miqathango yokucutha ukuhamba kwabantu kulandela ukufunyaniswa kolunye uhlobo olutsha lokuguquguquka kwe-COVID-19 ivariant ngabula makhumsha entshona koloni ngolwesihlanu. Umphathiswa wezempilo uGqirha UPhaahla ukuvakalise oku kwinkomfa kunye nentatheli ebanjwe ukusetyenziswa ubuxhakaxhaka bale mihla nalapho benika ingxelo malunga ne-XBB 1.5 variant. Isebe lithi esi sigqibo sithathwe kuthathelwa ingqalelo iziphakamiso zombutho wehlabathi wezempilo i-WHO. Abemi beli bangaqhubeka bekhululekile baphile ngaphandle kwemiqathango ye-COVID-19 nangona qhambuke uhlobo lokuguquguquka kwe-COVID-19 i-XBB 1.5. Okwangoku umntu angasinxiba isifonyo xa efuna kodwa ayingomqathango susela kulonyaka uphelileyo. Kodwa isebe lezempilo lithi lisaphonononga ulwamvila lwe-XBB 1.5. Of South Africans from vaccination and natural immunity is still very strong. This puts us in a better position and in less risk. And that is why we have not seen up to this stage any major changes in our epidemiology in terms of the rates of infection, also in terms of admissions to hospital, and even the rate of fatality. Eli loMzantsi Afrika lifumanise umntu omnye one-XBB 1.5 nofunyaniswe kwisampule eqokelelwe kwiqela labantu kwaye ayikwazi ukulandelelwa ukuba isuka kubani ncakasana. Kusenjalo kuza kongezwa ibooster yesihlanu yogonyo kwiinzame zikarhulumente zokhusela abantu abaneminyaka engama-50 nangaphezulu. That's a stand that we still have as a government, that this is optional. There's no compulsory wearing of masks. But what actually has come up from Dr. Branford now actually does indicate that we are calling on South Africans to maybe 50 years and above to get another additional booster, the 18 to 45, another additional booster. But for the 12 to 17 years, no booster needed as yet. Isebe lezempilo limile kwelokuba ugonyo yeyona nto ikhuselayo kwintsholongwane ye-COVID-19. Bachazwe njengekhubalo lesibhedlele iThambo Memorial abasebenzi bempilo abali-12 abasweleke emva kokuqhushumba kwesigadla saseBoksburg kwimpuma yeGauteng kusuku olwalusandulela iKrisimesi. Isebe lezempilo eGauteng linike imbeko kwaba basebenzi ngethuba lenkonzo yempiliso ibibanjelwe eBoksburg Civic Centre ngentsasa yanamhlanje. Bebezokunika imbeko kubasebenzi abaphulukene nobomi beseJokhweni. Uqhushumbo lwesigadla serhasi lwasuba imiphefumulo engama-38, 12 kubo ngabasebenzi bezempilo. Oyena mncinci kubo ukwiminyaka engama-30 budala kwaye omdala ukwiminyaka engama-60 budala. Umqhubi wesibhedlele naye uphulukene nobomi bakhe kwesisiganeko. We are already struggling in filling up the post for the specialty nurses, and then this loss has worsened the situation. Bagxababo nabo baqwale emswaneni. 2 ladies, Khuthatso Mahupani and Nompumelelo Shezi. People, these were the 2 ladies that you know that when you've got them in your unit, your ward, it's covered. Imanyano zabasebenzi iDinosa neNehawu zimemelela ukuba kuphuculwe imivuzo neemeko zokusebenza ngelihlonipha aba basebenzi. They are dying now without their 3%. They are dying now when the government that we have put in power unashamedly tell us ukuthi basizamile.
Ukanti isebe lezempilo eGauteng lithi uphando lusaqhuba kwaye ingxelo ngesisiganeko iza kuphuma kungekudala. The recommendations of this report will be subjected to the scrutiny of the OHS committee to ensure that similar incidents don't occur, or if they do, there should be mitigating measures that we have. Isebe lezempilo lithi liza kuqhuba nokuqinisekisa ukuba banikwa inkxaso abasebenzi besibhedlele iTambo Memorial kunye neentsapho zabasebenzi abathe baphulukana nobomi babo. Abazali nabafundi abasuswa kwindawo behlala kuyo emva kwezikhukhula zango-April wanyakenye nezahlasela iphondo laKwaZulu-Natal bamemelela urhulumente ukuba angenelele ekuqinisekiseni ukuba abantwana bafumana izikolo. uThobani Nxumalo oneminyaka eyi-17 ubehlala elokishini laseNtuzuma. Umuzi wakubo ke waguguleka ngezikhukhula ezaba khona ngo-April nyakenye. Lo mfundi ka-grade 10 ubefunda esikoleni samabanga aphakeme esithanda imfundo esikhona eNtuzuma. Yena ke nomndeni wakhe ke baziswa lapha endaweni yaseReservoir Hills ngenyanga edlule. Njengoba ke izikole zizokuvulwa nje ngesonto elizayo, uNxumalo akakasithuli ke isikole azokufunda kusona kule ndawo ke asehlaliswa kuyona. Into edingakala ukuthi sikwazi ukuthi siyikoleni ngoba ilona kusasalisi leli sikole. Abazali bakhathazekile ke nabo ngekusasa labantwana. Sazi ukuthi kuzokwenzakalani sihleli nazo ingane zethu, but asithanda ukuthi ingane zethu zihlale zingayisikoleni ngoba isikole isona esibalekile kakhulu ebantwaneni bethu esikhathini samanje. Asasithembisa ukuthi sobhalela incwadi kuyofunela izikole la eduze. Kodwa njengamanje akakabikho incwadi ezibhaliwe, asikwazi nje ukuthengela izingane uniform bekhona esikwenzayo. Into ebhlungu kakhulu umuntu uyabona ukuthi sekuzoshaya isonto elizayo ukuthi ingane ivule ezikoleni kodwa ezethu izingane ezithuleki kuthulekile akwenzeki lutho. Iziphathimandla zomnyango wezemfundo esifundazweni zithi uyaqhubeka umsebenzi wokuhlonza bonke abafundi abathintekayo kulokhu. Sisazoqhubeka futhi sibatrace ukuthi ke manje sibaplace ke ezikoleni ezintsha la sebehlala ngakhona. Inani labafundi ke abathintekayo kulokhu alikakaziwa okwamanje. NginguSimpiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini. Amaxhoba ezikhukhula eSajonisi eMpuma Koloni athi asalinde uncedo lukarhulumente emva konyaka ahlaselwa zizikhukhula. Izindlu ezisemgangathweni ngomnye wemiba ojongene nabahlali eSajonisi. Uninzi luhlala kwizindlu zodaka besithi kulithuba belinde izindlu ezizizo. Yes, ndothile but sihlale ethembeni ngoba ayike izawufika mhlawumbe njengabanye abantu sibabona benikwa iprefer phinduri, but oko thina sahlala kule situation nakule meko kusenje ke nangoku. Ayine ngamandla eSajonisi kwiveki ephelileyo, intsapho ezimbini zishiyeke zingenamakhaya. Ibingelelene nalendlu yehla ke ngokutshona komhlaba. Njema umhlaba usuka pha kwamakhelwane ukhukhuliseka kuye waya ke wadabula ke phekhaya wangena phekhaya izindlu zehla ngomva zawa eziwayo. AbaseSajonisi uthi uzama ukulungisa iziseko zokukhupha amanzi kunye nendlela. Kule 13 million ke sikwazi into basenza iprojects eziyi4, ezimbini zikule ward kuthiwa nguward 6 elapha edolophini, ezimbini zikwa ward 10. eSajonisi bathi inhlekele zendalo eziquka kuzo izikhukhula zisaza kuthwaxa lomandla kwaye bafuna ungenelelo kurhulumente kazwelonke. Ndingulwandile Mbulali eSajonisi. Abakhimkhanyo bathi umongameli Cyril Ramaphosa makazenze inguqu kwikhabhinethi yakhe ngokukhulu kunonophela. Bathi ukuba ngabo ugxotha abaphathiswa bebemphikisa oko kwakusingela phantsi inzame zokumanya umbutho we-ANC. We have to replace this minister and that minister, so let's wait for that. And I said, watch this space. Ngelito umongameli engaziwa ngokusoloko esenza inguqu kwikhabhinethi yakhe, kodwa unikwe inkxaso yamandla ngamasebombutho. Ukuqukwa komlisela nomthinjana kwiqoqolo lawo lokunika ithemba lokuba wona njengoko kusesemandleni ungenza izinto zenzeke. This revival, this rebuilding process of the ANC is now
firmly underway. Ukonyulwa kaMnumzana Fikile Mbalula njengosibakhulu ANC kushiye isithuba kwisebe lezothutha kumphathiswa walo, nto leyo inika ithuba umongameli enze inguqu kwikhabhinethi. UMnumzana Mbalula akholelwe ekubeni kufuneka iziquququ zosiputsu. If you are a cabinet minister, you don't work. Why should we keep you there, sleeping on the job? Cabinet ministers must be busy. And my job as the SG is to tell the president, no to learn, Abakimkhanye bathi kuzawunyanzeleka umongameli olule isandla soxolo nakwabo bamphikisayo. As a disciplined member of the ANC, I vote yes. Iyanhlukwano iyakudala idume elitsaza igazi ukuya kunyulo jikelele ngo-2024. He needs to be very circumspect in the sense that he needs to be strategic and not be tactical. Because there are those ministers who did not support him in the build-up to the elective conference. Ngilika umongameli esadla amathamba engqondo isizwe sona sihleli sithe qwa sijonge inguqu kwikhabhinethi. Amafama kunye namapolisa kwingingqi yaseHex River Valley eNtshona Koloni bamemelela abaqhubi kuba bangathenga umdiliya kubathengisi kuhola wendlela N1. Abakwantsasana bathi ziqatsela iziganeko zokuphangwa kwabaqhubi abangacingelanga nto kule ndlela. Idorance eHex River Valley yaziwa ngokuvelisa umdiliya kwiphondo laseNtshona Koloni. Kukwalapha ke kulohola wendlela N1 apho baphangwa khona abaqhubi abathenga umdiliya ukukrokrelwa ukuba ubiwe kwifama ezikufutshane. Amapolisa athi zenyukile iziganeko zokuphangwa kule ngingqi. Siyacela kubantu abaqhuba benqumla eDorance into bana bangamisi bathenge igrapes apha eqaleni ku-N1 because ingxaki esiyayifumana singamapolisa into bana bayarojwa. Amanye amaxhoba aphalaze imbilini yawo kwiphulo lokuzama ukulumkisa abanye abaqhubi. I was marked by people who pretend to be workers. By the way, I thought that I'm supporting local business. People are selling grapes. Let me take some few grapes on my way to Cape Town, but only to find that I fell into a trap of criminals. Kwinkampu yaseGG kubanjwe abantu abafunyenwe nomdiliya ekukrokrelwa ukuba ubiwe. Nanjengoko ilixesha lesivuno eli ukubiwa komdiliya kuchaphazela kakuba abasebenzi kunye namafama. If the motorists know their life is in danger, they will get robbed in the process while they're buying these fruit. And the other thing is they maybe get the speeding fine on a traffic fine for standing on a red line. Sekubanjwe abarhanelwa abali-11 kweziveki ezimbini ezigqithileyo. Masendikhumbuze mawethu SABC News iza kuphehlelela ijelo ndaba eliza kusasaza iindaba ngeelwimi zesintu iiyure ezingama-24. Kamnandi mawethu. Babengazibili bethuna ezindabeni ndiyabulisa kwenzo ntsundu apha ekhaya ndikwamkele kaloku apha edeskeni yethu yeMozulu. Masikhangeleni ke eyakutshaja siqale ngojonga ngxele yethu ke yemvula nomoya ngokuhlanje khona ukusebekela ukuqatha kakhulu futhi pha kumandla elaphondo laphaya eMpuma Koloni xhaxha ke ngo-30% emancinane noko lamathutyana ezamvula ngokuhlwa kwanamhlanje kaloku sebekele pha kweLesotho kwimpuma kwakhona phaya KwaZulu Natal ephondweni ngokubanzi futhi eMpumalanga namhlanje ke ebusuku kwasekuseni ke ngomsobe zivuthwa kaloku zizo zazibhaqu zenkungu phakathi kweGqeberho kwenyuka kanjalo ke phaya enqomeni futhi eBhishwemonti asemile mathutyana ngephi ngo-30% phaya kumantla oAlvani phaya eJamestown uyatshekomani kanti kusebekele impela kwakhona futhi izibhaxu zisemile pha kumbindi KwaZulu Natal. Naso ke mbukelo wami isilumkiso sangomso sayo kaloku lamilelo yamadlelo pha kwimpuma ke yelaphondo lempuma Koloni ngamandla kwakhona nje kulo lonke futhi elaphondo laphaya eNorthern Cape. Naso kwakhona futhi isilumkiso sobushushu obugqithisile kakhulu phaya kwakhona empuma Koloni nazo zonke nje ezangingqe eziphawuliweyo ngaye kaloku lambalo bomvu amaqondo kobushushu phantsi ngokuhlwa namhlanje embini neDiara nokupholeka amanzi noxa kutshisa ke kuba kusebusuku
21 kanti kuphole kamandi phaya embini neFree State eBloemfontein nge-18 Kimberley futhi ngawo la 20 anaye ke u4 kanti fana lapha ko-Appington futhi ngo-24 ngokunjalo lapha ko-Vryburg ngaye la 22 kanti kuphole kamandi phaya namhlanje egxabe ngokuhlwa nje eNorthwest ngaye pha kuMahikeng ngo-20 liphalale kwakhona ngama-21 kanti phaya eMusini ephondweni leLimpopo ku-21 Polokwane kube kuhle kakhulu futhi phaya ngo-18 kanti ePhalaborwa ngawo la 20 kuphela ngomso ke amaqondo bushusha phezulu enjenje kuthisa mpela pha ligqatsi ipopo ikakhulu phaya eAppington ngo-41 emva kwemini Alexandra Bay ngo-22 kuyatshisa kwakhona phaya eSpringbok ngama-36 kutshisa mpela eCalvinia ngenqatsini ka-37 Fredendal 35 Sutherland kwakhona futhi ngo-32 sekuthi pha noko kuphole kamandi nokulatshisa nje kwezinye indawo kanti kumnandi phaya eKapa ngaye la 26 eGeorge kokugqibela futhi 26 kanti phaya eRiversdale 31 mna ungoza ndikuthanda kangaka xesele myoli